Dobrze i tak. Piotrek marzył o różnych skarbach, a najbardziej o farbach. Spełniło się marzenie malarza. O, już sobie nas zmazał o rety. Prezent dla Pauliny. Katek. Paulina myślała, że dostanie zegarek, a tu dostała klatkę, a w tej klatce był prawdziwie śpiewający kanarek. Cudownie. Prezent dla Oli. Ola to dla Oli. A Ola chciała mieć cała pudelka, a taki piesek to radość wielka. No i dostała koszyk. Pieskie wódki, to jest kółkanka i owieczki. Prezent dla chaty. Prezent dla chaty. Ola chciała mieć lalkę i dużej kuchni z lata. Wielka pudełko spojrzało na nią rodeczki śradełka. Spódniczce nie. Trudno, będziesz moją córeczką. Prezent od wszystkich dla mamy i taty. Dobra rękawiczki, wody i kowie były. Tylko w ręce kuki liczne zabrakło słowa. A tu jest krawoklapa. Choinka jest świetlista, zimny ogień już pryska. Ojciec orzeł złoty, tu anioł, a tam motyl. Hej, prezenty, prezenty. Fiu, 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 wyżre wiatr na cały świat. Leci, leci przez zagony, tarczy w koło jak szalony. Ani wiatru, ani zimy, my się wcale nie boimy. Bo na wiaterek, ty masz futro jak sweterek. Hucha, hucha, niechaj sobie dmucha. Hucha, hucha, niechaj sobie dmucha. Pada śnieg, pada nocą i we dnie. Tyle śniegu napadało, wszędzie tylko, wszędzie wiało. Ani wiatru, ani zimy, my się wcale nie boimy. Bo na śniegu każdy wszędzie z kamyczkami jeździ będzie. Oj, tak, dana, śniegu po kolana. Oj, tak, dana, śniegu po kolana. A wy na co zasłużyliście? A może traktorze wziąć? Dziełko? Na patuszki? No, to będziemy wam teraz dawać patuszki. Za ładnie występował. Tak, bardzo ładnie. Walka Picharz. No, ale masz ładną muzykę. Tutaj się popatrz, tutaj patrz. To później weźmiesz za kolejkę. Pięknie się na razie. O, proszę patuszki, ładnie. Kunicki Kamil. No, ładny uśmiech. O, tak, i dopiero patuszka. Przybylski Piotruś. O, stajesz tutaj, ładnie się uśmiechasz. No, ładnie się patuszka. Stopcza Kurcza. No, ładny chłopak, ładny uśmiech. O, tak, tak. Ma stale Ola.
Rodak Artur. Gierzek Oleńka. Oleńka Gierzek. Maliczka jeszcze, szopka Tam. Ale odsuńcie się, dzieci, odsuńcie się Reszta tak dzieci się tam dalej. odsuwa się, tak. A wy uśmiechacie się ładnie. Tutaj patrzycie, Tutaj, na tego pana tutaj tutaj tak. patrzycie, tutaj. Tutaj patrzycie, uśmiechamy się ładnie. I pokazać. Ja. Ona może chciała sama zrobić. Nie, ona w ogóle. Pawla Kadaś. Michalski Bartuś. No ale kiedy też ładnie uśmiechnięty, pokazał proszę. Wyżykowski Mariusz. Wyżykowski Mariusz. Angelika. Angelika Florek. Odsuńcie się, dzieci, odsuńcie się. Angela, uśmiechnij się ładnie. No, Angelika, tu na pana patrz, tu. Kuropatwa Agnieszka. No ładny uśmiech proszę. I prezent. O, ślicznie. Przybylat Kasia. Ziółkowska Joasia. Świetna Małgosia. No też proszę ładnie uśmiechać. Wiedzę, że to jest o, proszę bardzo. Baranowski Maciek. Baranowski Maciuś. No. Ale bliżej, bliżej, bliżej. Z drugiej strony sobie sprawdź. O, kochanie, bliżej. O. Łuczak Paulinka. No. Łęcki Krzysio. No. Spokój Kuba. Kubar Grzesio. No, ale chwilę to nie. Smal Kasia. No chodź. No to ładnie uśmiech. O, I chwila przerwy. Moment, ale ostatnie. Za chwileczkę. I zaraz przyjdziecie.